Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 4 nyi, 8 nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 12, nyiˇ taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 12, nyiˇ taw teˇ taw. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh, hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ nawˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ htaˇ maˇ k'oˆ, bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te leh maˇ hpehꞈ la ve, hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ leh chaw yaˇ ve a loˍ chi maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, chaw yaˇ chaw hpanˍ ceˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chaw hpanˍ ceˬ ve awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw hpanˍ ceˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ cawˬ ve hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ca shiˍ tuˬ ve haˍ jaˇ. Chi pa taw Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ mehˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw maˇ shuˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ shiˍ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve pa taw, hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ teˇ maˬ tiˉ maˇ heˆ, laiˉ maˬ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui uiˍ la leh hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ, uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ htaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le le. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ 21 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh maˇ g'a loꞈ-e. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ k'o k'o, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ peu laˇ ve chaw htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve, yonˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, yonˍ tuˬ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve ce liˇ ka liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shawˍ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ te piˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ naˍ baꞈ teˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ, haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi chi teˇ hkui ngaˬ hui laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 13 te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˉ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e uiˍ la ve k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ te leh heˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw meuˆ chiˇ veu ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui choˬ hpawˇ oˇ hpawˇ meuˆ chiˇ veu tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la htaˇ hehꞈ, heˍ hkawˇ beˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai ce. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la piˇ tuˬ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ suhˉ pa leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ a loˍ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ g'a htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shiˍ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 3 te leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui g'a daꞈ g'a kehˬ tuˬ chi lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ le. Daꞈ la kehˬ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˆ. G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve kehˬ ve leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ chehˇ-oˆ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hk'oˆ nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Shu nehˉ te mawˬ ve awˬ ngaˬ hui kaꞈ te-a tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ chehˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw shu te kaꞈ te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ taˇ te, ngaˬ taˇ te. Kanˉ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ g'a te ponˬ teu leuˉ leh maˇ g'a te yaꞈ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ peꞈ laˇ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ pon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaꞈ chiˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha a chiˇ baˬ-oˬ ve tcuhˉ kuiˬ ca hpehꞈ ve ce. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'oˆ taˍ le. Shu mehˆ mawˬ kuiˬ ceh te ve leh chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve hk'e nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te-oˆ le. Chaw yaˇ nyi mawˬ ve ceh, chaw yaˇ nyi kuiˬ awˬ ceh taˇ te. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te-oˆ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ kehˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chi pa taw, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ chi nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ 48 tawehˇ 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ g'aˇ hkanˍ yuˬ, A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ htaꞈ ponˬ k'ai k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ chi awˬ kawˆ chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ, a loˍ cawˇ ve bon kanˉ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 38 leh 40 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo, Awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ lehˬ chi hk'e yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'a peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, Awˬ pa, ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ bon kanˉ shiˉ kanˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ g'a te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ caˆ maˇ cheˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve a nyi leh ha lehˬ ve, miˬguiˬ mawˇ jeˬ a nyi leh ha lehˬ ve maˇ heˆ. Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ ti mi hk'aw caˬ shiˍ g'a maˇ cawˇ ve, hk'aw pui hk'oˆ yawˬ ehˉ nu ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ceh tiˉ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh nyi hk'a, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ha lehˬ chehˇ ve pa taw, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve pa taw, ha lehˬ ve oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve chi pa taw, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-o tehꞈ Chiˇ mvuh 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ g'a tuˬ chi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve. Awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha oˇ hk'e G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha teˇ shaˍ G'uiˬsha a loˍ shiˍ ve le. Awˬ pa awˬ e awˬ paˇ neˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e ve awˬ lawn shiˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ neˇ jaˇ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve, yawˇ taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ ve. Ca taw G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh puiˉ ve. Paw sha htaˇ maˇ heˆ, maˇ paw sha kaꞈ, g'a caˇ htaˇ maˇ heˆ, maˇ g'a caˇ kaꞈ, chehˇ sha htaˇ maˇ heˆ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htawˇ, teˇ chiˉ maˇ heˆ-aw le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nyi awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ mawˇ jeˬ ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve hk'e le, hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve hpehꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ yehˇ yaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh ti la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, mvuh ti la ve awˬ yanˇ tanˬ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ-eˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ tuˬ ve aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ chiˉ kaꞈ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw maˇ keu taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Bon yehˬ teˇ maˬ le le hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhˬ tawˆ la ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ bon te laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh cawˬ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ piˇ sheˍ, sheh k'ai piˇ sheˍ, loˍ ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuiˬ nyi maˇ k'oˆ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ k'ai piˇ lawˬ leh, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ la ve, nawˬ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ jawˬ ve, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, awˬ to nyi ma co a hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve, toˇ mehˍ k'ai mehˍ laˬ mehˍ kanˉ te mehˍ kanˉ te pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a jiˆ laˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma pawˆ leh gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ leh anˇ tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.